Merício Juvenal Akara konsidera média mak sai ajente edukadór ba sidadaun, inklui estudante sira. Eis-Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál hato'o asuntu ne'e wainhira sai oradór iha Semináriu Nasionál ne'ebé ho tema Hamutuk Hateke Dook ba Timor-Leste nia Sustentabilidade, sábadu fim de semana ne'e, iha salaun auditóriu ETH Ermera. Tuir Akara, pontu xave liberdade espresaun mak média ne'ebé livre, entaun tenke proteje jornalista sira no fó espasu ba sira atu halo kobertura hodi haklaken lia-loos ba públiku. Eis-governante ne'e konsidera média nu'udar pilár importante dahaat iha nasaun demokrasia. No demokrasia funsiona ho di'ak bainhira média eziste. Tanba ne'e, média sai ajente edukadór ba sidadaun, inklui estudante sira. Pontu xave. Pontu xave husi liberdade espresaun. Ida maka ita utiliza hodi kontrola podér. Tanba ho liberdade espresaun, ita bele kontrola ita-nia governu. Ita mak hili, ita-nia deputadu ita mak hili, Estadu ita mak harii. Maibé liberdade espresaun ne'e fó tempu mai ita atu kontrola fali sira. Se ita la iha podér kontrola, sira bele halo konforme sira-nia hakarak, i la tuir fali ida be ita hili. Entaun, liberdade espresaun ne'e meius atu kontrola podér, ne'ebé utiliza didi'ak. Ida tan, pontu xave liberdade espresaun maka média ne'ebé mak livre. Ita-nia jornalista sira tenke proteje sira, tenke fó espasu ba sira para sira halo kobertura, sira bele entrevista ita para haklaken lia-loos, haklaken buat ne'ebé loos. Entaun, média, jornalista, ne'e pilár importante iha demokrasia. Ne'e pilár keempat. Dan demokrasia funsiona di'ak bainhira média ne'e eziste, livre, halo kobertura, hatutan informasaun. Ne'e ajente edukadór ba ita-nia sidadaun. Ne'ebé média ne'e parseiru importante ba estudante sira. Husi munisípiu Ermera, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.